Técnica de estrella Michelin. Hoy, rocca de caramelo y bicarbonato. En un caso añadimos 100 gramos de azúcar blanca y 50 mililitros de agua. Lo ponemos al fuego y hacemos un caramelo hasta que llegue a 145 grados. Lo importante es no moverlo para que no se empanice. Lo sacamos del fuego y añadimos 3 gramos de bicarbonato de sodio. Lo movemos bien hasta que esté bien homogéneo y no forme grumos. Una vez tenga esa textura y ese colorcito, lo vamos a pasar a una bandeja con papel sulfurizado. Lo dejamos enfriar a temperatura ambiente sin tocarlo mucho para que se quede aireado por dentro. Como veis, empieza a suflar y cuando esté frío ya tendríamos nuestra elaboración. Y con esto podemos decorar cualquier postre, como en este caso nuestro yogur, miel y flores que tenemos en el menú de degustación.